Ka lawm. Ka lawm. Nihin hi bantuk thlacamnak caan ah aa telmi vialte America ummi siseh, Asia lei, Europe lei, Kawlram lei, Mizoram lei a ummi nan dihlak cungah tampi lawmhnak ka nei. Hi bantuk caan ṭha a rak latu le thlacamnak a kan bawmtu nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Nihin aa tel kho lomi hmaizarh zongah kan tuah ṭhan tikah midang zong rak sawm i zuam cio hna u law kan miphun kan ram caah kan ti khawh tawkmi tal cu thlacamnak tal in ci bawm cio hna usih, ṭang cio hna usih ti kha hmasa bik ah sawm kan duh hna. Bantukin Reverend Thawng Ling Mual Hlun le Reverend Sui Tliang Chorel nih an kan hruai i hi bantuk thlacamnak kan tuah hi a hmasa bik a si. Biachim ding zong an in fial ca ka lawm. Laimi nih kan ram a rawh caah kan Kawlram cozah ṭhalo nih an kan uk caah kum 60 leng an hrawh cang i harnak tampi kan ton i hi bantuk lio ah hin Laimi nih kan tuahmi zeidah a si ti ka zoh tikah thla kan cam, sandah kan piah, CDM kan tuah, hriamnam zong kan i lak. Mah cu pali cu kan tuahmi si tiah ka ruah i hmailei zongah kan tuah rih ko lai tiah ruahnak zumhnak zong ka ngei i a pali hin thlakhat chung zong biachim ding an ka fial caah ni thaizing ah hin zeicahdah thla kan cam ti ka chim lai i a zarh hnihnak ah zeicahdah san dah kan piah ti ka chim lai i a zarh thumnak ah CDM zeicahdah kan tuah ti ka chim lai i a zarh linak ah zeicahdah hriamnam kan i lak ti ka chim lai. Nan thaizing i ka ṭuanvo ka ruahmi cu thlacam a si. Zeicahdah thla kan cam? Tunai te i Sama sui hleng chorel le relmi kha chanrelnak ngan pahnih ka hme hleili a relmi kha ka mi hna nih ka sin thla an cam tikah an lung an ngaihchih i thla an cam tikah timi kha mah kha hlan deuh te ah khan zeidah um ti ahcun nan ram ah Pul zawtfahnak ahohmanh nih kham khawh lomi a tlun tikah nan nan lo le nan ram vialte zong kharbawk nih ei dih tikah vansang in nan um tikah ka sin in nan au tikah ti a um. Le cucaah cun zeicahdah thla kan cam tiah cun Israel mi hna zong nih cu bantuk an har caan thla an cam bantukin Laimi zong nih kan har caan bak a si thla kan cam a hau ti pakhatnak ka chim. Mah cu thlacam cu Khrihfami nih kan tuah tawnmi a si ko nain atu chan ahcun kan chan ah hin chan dang nakin harnak kan tong bik. Kan harnak hi a zei a phunphun in kan tong. Van chim a dihlak in ka chim hau lem lo. Harnak kan ton tikah thla kan cam hi minung phung si ko. Khrihfa phung zong si ko. Israel mi pawl zong nih an tuah ko. Atu chan an Laimi nih kan phungthluk bang zoh chim a si law vawlei kan zoh ah pit van kan zoh ah sang ti kan ti caan a si. Minung kan thi, kan inn a rawk, kan biakinn an hrawh. Zeizong vialte remh lei si loin hrawh lei ralkap nih minung kan par i Laimi kan ca pa kan par cang an tuah tikah hin Khrihfami nih thla kan cam cu kan cam tawn phung a si. Baibal ca zong nih a kan chimhmi a um ko. Atu bantuk i vansang kan um lio ah kan zawt lio caan i vansang kan um lio thla kan cam tawn bantukin harnak pittawp kan ton i thla kan cam tawn bantukin Laimi a miphun piin kan harnak kan ton lio ah hin thla kan cam awk hrim a si ko. Atu bantuk kan harnak caan i kan cam lo ah zeitik dah kan cam te lai ti ruah a hau. Kan miphun a lo dih hnu ahcun cam zong cu kan a camtu kan um ti lai lo. Sihmanhsehlaw kan miphun nih hi tluk harnak a ton lio ah hin cun zumtu paohpaoh nih na ti khawh chungin na umnak hmun te zongah motor na mawngh te zongah lo na thlawhnak te zongah kan ram ca kan miphun ca Pathian sinah kan au thla kan cam cu kan har caan kan cammi hi a hmaan ko tiah ka ruah. Kan cam awk hrim si ko. A pahnihnak ah zeicahdah kan cam ti ahcun ramdang i ummi kan si zongah kan Lairam cu kan chuah kan kehnak kan hlairi thannak si kan philh kho lo. Kei hna cu America tu kum 40 le kum li hrawng ka um cang i ka laihri tannak ah ka philh bal lo. Caan ṭhat ahcun kum hnih a ve khat ka tlawng lengmang ka va zoh ṭheo ko. Ka ṭhannak haikung hna kha ka va tawn tawn, ka va tham tawn, na dam rih maw ka va ti tawn. Zeicahtiah kan laihri tannak kha philh awk ṭha lo cu. Zeitihmanh philh awk ṭha lo. Minung lungthin fim a ngeimi hna paoh nih cun an laihri tannak kha an va panh ṭheo ko lai, an va veh ṭheo ko lai. Ta ka rel nan tuk a si ahcun vui khi thluak a ngei bik saram pakhat a si ti an ruah i a nu a thihnak khi a caan caan te a va veh ṭheo ko ti si. Amen. Cucaah minung cu vuinak in kan fim deuh, lungthin kan ngei deuh. Ka nu thihnak thlan ka va zoh peng ṭheo. Ka pa thihnak thlan ka va zoh ṭheo. Ka laihri tannak ka va zoh. Mah kha ca cun dawk Laimi kan Laitlang kan phit kho lonak cu si cu. Lairam kan phit kho lonak ma cu si cu. Kei cu Zokhua ka chuak. Zokhua caan zung va ti dai cu din cu thaw hlei cu thlum hlei cu. Ho ma khuazei hmanh nih tidai nih a tluk lo. Halkha chuakmi hna caah cun vei timit nelrawn cu zeihmanh nih tluk lo cu iang a ngei hlei cu aa dawh hlei cu. Mah kha kha philh awk ṭha lomi si. Cucaah cun dawkaw Lairam kan ram ca kan philh khawh lo caah cun dawkaw thla zong kan cam, chawva zong kan pek, thazaang zong kan chuah, ruahnak kan i hrawm, kan ṭanṭinak cu ma cucaah cun rak a si cu. Le cucaah cun kan ram kha bantuk i kan laihritannak kha a rawh lai kan siang lo. Harnak a ton lai zong kan siang lo. Atu bantuk nakin cun ṭha deuh in hi ram hi um awk a si ti kha kan theih. Le cucaah cun kan chuahnak ram kan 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 philh khawh lo ca kan sian lo ca kan tannak a si. Thlacamnak zong in kan bawmh hi kan ram ca a ṭha tiah ka ruah, aa dawh tiah ka ruah. Cun pathumnak cu Laitlang kan ram khi Chin ram timi khi Laitlang ka ti tikah Laitlang pumpuluk Laimi umnak kan kua hrawng Kalimi le hrawng va si zongah Kawlram pumpuluk khuazei nan um zongah Laimi nih kan ram kan timi khi Khrihfa ram si cu. Kawlram ah khuazei hmanh Khrihfa ram a um lo, Khrihfa state a um lo. Chin state lawnglawng khi Christian state a si cu. Mah cucu thawngṭha bia ranhnak kum za le kum 24 hrawng si cang i kum za le kul kum le za le 24 chungah Khrihfa ram a can khi khuaruahhar a si. Paletwa an Tonzang tiang Khrihfa a um lonak khua um setsai ti lai lo. Paletwa hmat tunai te Paul Thun Thun Khain ka ka hal i Paletwa zeitin dah si tu hi Khrihfa an tam cang maw ka ti. Zakhat a 80 cu Khrihfa kan si cang ko lai. Le cu tluk cun Khrihfa Laitlang khi Khrihfa ram a cang. Mah cu Khrihfa ram cu an hrawh tikah hin zeitin an ruah ve? Khrihfa ram cu an hrawh tikah cun khua paoh ah biakinn a um. Jesuh Khrih thangṭhatnak hla Pathian thangṭhatnak hla an sak. Zarhpini lawng zong an lak lawng an sak si lo. An ni fatin an sak thla an cam. Pathian sinah thlacamnak le hlasaknak a phatnak an aw an zai Pathian sinah kainak ram a si. Kawlram pumpuluk ah mah kha kan philh lo a hau. Khrihfa ram a si tikah atu cozah nih biakinn an hrawh, kan inn an khangh, kan minung an thah hna, kan pastor hna thong an thlak hna. A si khawh chung in hrawh an timh tikah Khrihfa ram kha a hleice in hrawh an timh tikah Zeitin dah kan um lai? Zeihmanh tuah lo in maw kan zoh sawsawh ko lai? Ti kha ruah a hau. Kan ram a har. Kan chuahnak ram a si. Khrihfa ram a si. A rawh cuahmah lio ah zeihmanh tuah lomi kan um ko lai. Le vei tampi ka chim tawnmi cu to do nothing is not an option ka ti theo. Na ti khawh ka ti khawhmi cu thlacam tal si. Mah cu kan ram ca zeihmanh tuah lo kha kei ka ruah ning ahcun sual a si tiah ka ruat. Zeicahtiah kan biakinn an hrawh lio ah, kan miphun an hrawh lio ah, a si khawh chungin fahnak an kan pek lio ah, zeihmanh um lo i zeihmanh tuah lo i thla te hmanh cam lo i um sawsawh hi sual ah ka chiah. A si awk si lo. Zumtu kan si paoh ahcun mah khati um awk si lo. Te cucaah cun thlacammi hi thlacam timi hi thil a thlen khawh ko a tuah khawh ko ti zong kan zumh fawn. Bible cahlun zong ah siangpahrang pakhat nih Pathian sinah i ngaihchih in thla a cam i Pathian nih kum 15 a nun a sauter ti a sau ti zong kan thei ko. Bawi Jesuh Khrih nih vei thla a cammi nizan ah zeitindah Bawi Jesuh Khrih thlacam ning ti ka zoh tikah Bawi Jesuh Khrih le thlacamnak kong khan kan Bible ca nih hmun 20 le hmun nga a tial. A hram Pathian Pathian riantuan a thawknak vei sual for a tonnak hmanh ah khin thla a cam ti si. Pathian rian a thawk kan thla cam vailam tai an tar tiang a cam. Ka pa an sualnak ngaithiam hna ti kha. Bawipa zanriah Bawipa thlacamnak a cawnpiak hna. Johan ngan 17 ahcun a chapter dih lakin Bawi Jesuh Khrih thlacam a si. Cun Hebrew catialmi ka zoh tikah ka van rel hmanh lai rak ngai law. Hebrew a ngan panga a hme pasarih ah hitin a tial. Bawi Jesuh Khrih kong a tial mu. Vawlei cung a um lio ah Jesuh nih thihnak in a khamh khotu Pathian sinah aihramnak le mitthli he thlacamnak le nawlnak kha a tuah. Amah cu a lung a nemmi le Pathian sinah aa pemi a si caah Pathian nih a theih. Ti Bawi Jesuh Khrih thla cam tikah hin aihramnak le mitthli he thla cam. Mah khakha kan Bawipa a si. Kan i zohchun awk a si. Thla cam tikah kan Baibal ca chungah khua dei hlan ah thla cam ti a um. Chun hnu ah thla cam ti a um. Zan khuadei thla cam ti zong um rih. Cu luk a ngan panga hme 16 hna cun khuathinnak hmun ah amah lawng te kal i thla cam ti a um. Khuathinnak hmun ah hohmanh aw an um lonak hmun te thla a va cam ti a um. A thih lai zong ah Gethsemane ah zeitindah thla cam? A thi hmat a thlan hmat thi bantuk in chuak ti um kha. Mah khi thichuak timi zong khi thisen lei sibawi nih an chimnak ah a si kho an ti. Mi pakhat a lung a fah tuk tikah cun awlokchon tuk a um tikah cun thla cam tikah a thlan chuahnak awng i gland te kha a kuai ṭheo i hi bantuk a chuak kho ko an. Cu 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 hmun cu Bawi Jesuh Khrih zong a phan. Le cucaah Bawi Jesuh Khrih hiti i Pathian Fapa sinak hi ve khuaruahhar minung a sinak hi pakhat i kan ruah awk cu thla cam peng. Thla cam peng. Mah cucaah cun Bawipa zumtu kan si, Bawipa zultu kan si tikah kan cam ve awk hrimhrim a si. Amah tluk i kan cam khawh lo hmanh ah zeizat kan cam khawh ti te cu ruah ruah awk kan hau. Le hi bantuk i kan thlacammi hi Pathian nih a kan ngaih lai lo dah tiah vei tampi cu lung awṭawm kan um tawn. Sihmanhsehlaw kan Baibal ca nih Pathian nih a theih i Jesuh kong ah Pathian nih a theih ti a um. Amen. Amen. Le cucaah cun Kan Bible ca zong ah Pathian Jesuh nih thlacam Pathian nih a theih a ti ko si ahcun kannih thlacammi zong a kan theih awk a si ko, a kan theih ko. Nan nunnak cio van check u law nan thlacamnak veizat dah Pathian nih an leh hna. Kei hna cu rel ka rel cawk lai lo. A kan leh peng, a kan leh pengmi kha kan duh phun in rat lo caan a um. Kan duh phun ngai rat caan a um. Phun dang pin rat caan a um. Ka zumh lo bikmi lam zong rat caan tampi a um. A kan leh peng Pathian nung a si, kan thlacam a theih ti kha i fiang sila ka duh ngai. Le cucaah cun tutum i thlacam nan kan sawm i kan i lawm ngai te. Hmaizarh zong ah nolh ka rim rih lai sandah kan piahmi te hna CDM kan tuahmi hna zei ruangah ti chim rih kha timi mah kha zong zong kan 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 i ruah ṭhan te lai. Rak ngaitu vialte nan cungah ka lawm. Pathian in thluachuah hna seh. Amen. Kan i lawm tuk kan pa kan pa bik thawngṭha a kan chimhmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.